Mutabaɛin, ad wen-d-nini aseggas amerbuḥ, win ad d-yawen ṣṣeḥḥa d lehna. Tezmert ad icfu Rebbi imuḍan, ncallah, tuɣem mkul akka ttqabalen aseggas s lferḥ, aql-aɣ srid dagi sɣur Rif TV. Irabuni, ass-agi nxemmem fell-awen anda nxeddem srid-agi-ni. Uheggi neɣ les préparations, célébration yennayer azekka, le 12, xaṭer llan agad yettfittin le 11 deg yiḍ, le 12, le 13, yesɛa 3 ayyam, en tous les cas, on a, aql-aɣ dagi srid deg Uɛfir, lɛerc-nneɣ tṣeggem, dagi, di Delles, di lwilaya n Bumerdas, di tmurt n Leqbayel, yettheggin i lmend n yennayer ay yilin azekka. Ad tili célébration d tameqqrant, évidemment, aql-aɣ dagi di heggi deg yiḍ-agi, sawlen-aɣ. Ad nettkemmil. Aseggas ameggaz. Acu ara d-tiniḍ akk? Aseggas ameggaz, ya Rebbi, aseggas amerbuḥ. Ncallah. Ncallah ad icfu Rebbi akk imuḍan, ncallah. Amin. Ncallah, ad icfu bxir wa ɛla xir, ncallah. Ncallah. Ya Rebbi, aseggas d amerbuḥ, ncallah. Ad icfu Rebbi akk imuḍan, kra win ihelken, ad d-ifk Rebbi ccifa sɣur Rebbi, ncallah. Inaɛna, ncallah, inaɛna, aseggas-agi ameggaz yennayer, ncallah. Ad icfu Rebbi akk imuḍan, ncallah. Ncallah. Ad ibɛed Rebbi akk f lbalawat, ncallah. Amin, ncallah. Ad ibɛed Rebbi, ncallah, f lɛacin, ncallah. Amin, ncallah. Asmi akka, Rebbi ad icfu s lxir, ncallah. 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 Amezwaru, ncallah, ad icfu Rebbi akk imuḍan, ncallah. Ad sen-d-ifk Rebbi ccifa sɣur Rebbi, ncallah. Ncallah, acu akka txeddmeḍ? Aql-aɣ xeddmeɣ, aql-aɣ asekcaf n lbaṭaṭa. Uheggi, uzekka. Uzekka, ncallah, yennayer, ncallah. Uzekka, ncallah, yennayer. Ad ččen lweɛd, ncallah, ya Rebbi, lweɛd ad teḥrab, ncallah. Ncallah. Aseggas ameggaz. Ncallah. Ay Aḥmed. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Imuḍan. Ad icfu Rebbi imuḍan, ncallah. Ncallah. D akken ad d-iniɣ. Ɛeslama-nwen, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ncallah. Bonne année fell-ak a Farid, fell-aneɣ akk, ncallah. Bonne année. Ncallah. Ad ikkes Rebbi kuruna-agi meqqar s lweɛda-agi. Fell-ak, tenṭer-agi lebṣel. Ad tettḥarab lkul. Tettḥarab lkul. Ncallah d aseggas n lxir, ncallah. Ncallah. Ncallah ad yerfed akk lehlak-agi-nni. Ncallah ad yesɛu tagmat. Ad d-yefk Rebbi lxir. Ncallah. La ya d-nini. Aql-iken ad tettheggim lweɛda. Ad tettheggim lweɛda parce que ncallah. Ncallah ad nesɛeddi yennayer-agi-nni. Asfugel yennayer. Aseggas ajdid. Aseggas ajdid, ncallah. Ncallah ad nerbeḥ fell-as. Ncallah ad iqabel umdan s lferḥ d lehna. Ncallah ya Rebbi. S lxir. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Isukk-ik akk lebṣel-nni. Tanemmirt, aseggas ameggaz imaziɣen anda ma llan. Ad nɛeddi aḥrac-agi. Ini-d aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Isem-ik? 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 Ḥemza. Ḥemza. Ini-d aseggas ameggaz a Ḥemza. Aseggas ameggaz. Ṣaḥit ay aḥrac, tanemmirt-ik. Aɣilas. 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 Ay aɣilas, arwaḥ. Isetḥa. Arwaḥ. Ah, ya Ɣilas. Ad tkemmil dima. Ad nettwali yennayer s yuẓaḍ i tettqabalen. Ad nettwali yuẓaḍ-agi, Allah ibarek. Twali lxir yella. Aseggas i yuẓaḍ. Sama, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz a Ḥma. Wagi Samir, le caméraman, wagi wen-d-isawḍen akk tixbirin. Azul fell-awen. Aseggas ameggaz, ncallah. Tanemmirt a Samir. Fad nuɣal s la vidéo nniḍen, s le reportage complet. Ala srid kan. Cuisinier, aseggas ameggaz. Ncallah, tanemmirt-ik. Azul. Acu ad d-tiniḍ akk lmend useggas-agi ajdid? Aseggas ameggaz ad d-nini, acu ad d-nini? Ṣṣeḥḥa d lehna. Acu akka tettheggiḍ? Nettheggi iyuzaḍ, ṣṣbeḥ nxeddem seksu. Seksu. Ah, seksu s iyuzaḍ. Seksu s iyuzaḍ. Sebɛa isufar. Allah ibarek. Aḥma. Aseggas ameggaz. Ccix Farid, aseggas ameggaz, ncallah. Ncallah, d aseggas ad d-ittaf ṣṣeḥḥa u lehna, ncallah. Ncallah, aseggas ad d-ittaf lxir, win iruḥen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa Farid, kul aseggas sɛeddayen yid-neɣ dagi Yennayer. Asefru. Yennayer. Asefru, a Ḥma. Tamɣart-nni. Mekti-t-id kan. Tiyuzaḍ dagi, ad tmektiḍ acu d-temɣart. Maɛlic, azekka ma tiliḍ littseɛ ad nuɣal ɣur-k. Ass-agi tettuḥerseḍ ciṭuḥ deg uxeddim. Voilà, nettwali wagi, ilmend n Yennayer, ad d-ilin dagi deg Uɛfir, i tɣiwant n Uɛfir, lɛerc n At Ṣegged. Ɣilas, Ɣilas, aseggas ameggaz. Ɣilas, ay, ay, ay. Tixer-as, isetḥa, ah? Atan Smaɛil, d amjahed. Ad d-yini awal-is. Nniɣ-d awal-iw. Nniɣ-d awal-iw, nniɣ-d awal-iw. Jgaɛad ccifa i imuḍan, ncallah. Neɣ kra win ihelken, ad d-ifk Rebbi ccifa sɣur Rebbi, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad irfed Rebbi, ncallah, flan lkuruna-agi, ncallah. Ncallah, tanemmirt, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ncallah. Ncallah, ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Akka, tanemmirt-nwen ula d nekkni, imeddukal, leḥbab, wid akk d-ittabaɛen Rivma TV, RMTV, qqimet abonnés yid-neɣ, ad wen-d-nawi akkagi yal tikkelt acu ara wen-d-nawi, ad wen-d-nini aseggas ameggaz, yal yiwen, yal yiwet, anda ma yella, ad wen-d-nini, nettmenni-awen aṭas n tezmert, aṭas n ṣṣeḥḥa, aṭas n lehna, mkul yiwen ad yaweḍ lebɣi n wul-is. Ncallah ya Rebbi ad icfu akk Rebbi imuḍan, ad ten-yesseḥlu. Akka, nettmenni-awen tazmert, ṣṣeḥḥa d lehna. Tanemmirt-nwen, akka ɣer tufat. Nekkni s l'équipe Rivma TV, nettmenni-awen akk aseggas ameggaz, aseggas amaynut. Tanemmirt-nwen. Qqimet yid-neɣ, ad nuɣal yid-wen tikkelt nniḍen deg d'autres vidéos. Yal tikkelt akka ad netteddu di tɣiwant ɣer tayeḍ, di taddart ɣer tayeḍ, deg umkan ɣer wayeḍ. Ayen nufa akka ad wen-t-id-nfilmi, npartaji yid-wen les moments yellan. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz, ttḥadaret iman-nwen.